bĕ drei jing anak čư̆ čhiăng. Alum kkuh kơ jih jang găp djuê nuê pul, mnuih ƀuôn sang Êđê Đêga khăp hơiêng dôk hdĭp ti ala dap kngư ti Việt Nam leh anăn hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Rađê jing asăp čiăng yăl dliê mâo dŭm mta klei truh kơ anak ƀuôn sang Êđê Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam leh anăn hlăm čar tač êngao. Snăn drei ƀuh leh mơ̆ng anei kơ tluôn mâo lu mta klei truh kơ anak ƀuôn sang Êđê Đêga drei. Msĕ si lăn ala êa djuh pưk hma drei jih phung knŭk kna Yuăn klin plah mhiă. Sang Aê Diê kkuh mpŭ djuê ana mnuih Êđê Đêga drei ti ala dap kngư jih knŭk kna Yuăn klin bi rai leh anăn kăm ghă mnuih ƀuôn sang Êđê Đêga drei bi kƀĭn êpul sang Aê Diê klah. Jih jang drei thâo leh anăn drei ƀuh leh. Snăn yơh mnuih ƀuôn sang Êđê Đêga drei čŏk hia ur krao, dŭm gưl, dŭm ênuk, hŏng truh kơ hruê anei amâo mâo mdei ôh. Kyua drei amâo dưi lŏ dôk hdĭp mbĭt hŏng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội. Diñu kiă kriê mnuih ƀuôn sang Êđê Đêga drei 49 thŭn. Amâo mâo klei êđăp ênang ôh. Bŏ hŏng klei huĭ hyưt djăt kbla. Mă bruă amâo mâo iêt, amâo mâo mđao. Ñŭ hlăm pưk hlăm sang ŭ aguah krah mlam, anăn jing sa klei ênguôt ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Mnuih Đêga drei tuôm ngă la griâo leh, msĕ si thŭn 2001, 2004, 2008, akâo kơ knŭk kna Yuăn klin bi wĭt lăn ala êa djuh aê aduôn mnuih Đêga. Brei klei êngiê mtăp mđơr kơ anak ƀuôn sang Đêga hdĭp ti krah ala dap kngư. Dŏ anăn yơh drei kwưh akâo. Ƀiădah ñu yua klei jhŏng ktang ñu. Ñu yua êdeh phiơr, êdeh asăr, ñu yua asâo, ñu yua lĭng kahan ñu. Pioh čăm biêng mnuih ƀuôn sang Đêga drei, leh anăn krư̆ kđăl. Truh kơ klei djiê, anăn jing sa klei ênguôt ơ mnuih ƀuôn sang ah. Kâo pô, knŭk kna Yuăn klin tuôm mă leh, yua ur krao thŭn 2004. Čiăng kơ klei êngiê kơ mnuih ƀuôn sang. Luč mô̆, luč anak. Anăn jing sa klei ênguôt hlăm klei hdĭp kâo. Klei lông dlăng prŏng, klei truh prŏng, klei knap prŏng, klei ênguôt prŏng. Kơ klei hdĭp mnuih kgŭ kơ klei êngiê. Tui duah klei găl kơ klei jing mnuih amâo mâo êlưih ôh. Jing drei ăt bi mni lač jăk kơ Aê Diê leh anăn kơ găp djuê, kơ ƀuôn sang drei, msĕ si jing kâo lŏ dưi blŭ, lŏ dưi hưn mdah, kâo bi mni lač jăk kơ jih jang, kyua mâo ai tiê khăp kơ ƀuôn sang, kơ djuê ana, kơ lăn čar, lŏ dưi hưn mdah jih jang klei truh. Kâo wĭt mơ̆ng sang war, mlan 12, thŭn 2015. 3 thŭn đuč kâo dôk hlăm sang. Kyuadah si ngă 3 thŭn amâo dưi dôk. Grăp mlan iêu nao hlăm xã. Ti anôk ih nao, ti anôk ih dôk. Đa phát động quần chúng, đa mgơ̆ng krah ƀuôn. Ơ ya. Đa ñu lač đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng. Mă bruă kơ Fulro Đêga, đa ñu duah mdưm kơ pô. Nah, jing pô hdĭp amâo mâo klei êđăp ênang ôh, bŏ hŏng klei huĭ hyưt djăt kbla. Sĭt nik mâo ai tiê khăp čiăng kơ ƀuôn sang kơ lăn čar. Nao ƀă Sài Gòn, ñu tiŏ ƀă Sài Gòn, nao Quy Nhơn, ñu tiŏ ƀăng Quy Nhơn, nao Đà Nẵng, ñu tiŏ ƀă Đà Nẵng. Jing pô amâo dưi lŏ hdĭp ôh jing. Hmei mă bruă mbĭt hŏng amiêt Y-Pŭm Ƀuôn Yă, sa vụ anăn hmei. Ñu 14 thŭn dôk krư̆ hlăm sang war. Kâo gưl bĕ dôk quản chế, 5 thŭn quản chế, kâo chấp hành leh mrâo 2 thŭn mkrah, dôk 2 thŭn mkrah. Tơdah ñu amâo mă anăn gưl bĕ ñu, ñu phát đi, ñu lŏ cộng thêm với quản chế, có thể mười mấy năm, 17, 18 năm. Amâo djŏ ñu hlăp ôh phung anei. Anăn jing đuĕ ti ala čar Thái Lan. Đuĕ ti ala čar Thái Lan anăn jưh kđap bi băng kơ klei bi mtlaih kơ UN. Leh anăn tuôm hŏng Y-Phik. Y-Phik Hđoh. Leh anăn lŏ bi tuôm hŏng čar arăng, leh anăn tuôm hŏng Y-Kuñ. Hŏng Y-Phik hmei tlâo jing hmei bi trông čhai, lŏ mkŏ mjing êpul. Kgŭ kơ klei kpă ênô. Montagnard Stand for Justice. Người Thượng Đứng lên vì công lý, ƀiădah gŭ dơ̆ng yua klei kpă ênô, ƀiădah hmei mkŏ mjing anei wĕ hruê 1 mlan 7 thŭn 2019 ti ala čar Thái Lan anei. Hmei mkŏ mjing yơh anăn. Mkŏ mjing wĕ, hmei mkŏ mjing mâo sứ mệnh đấu tranh ôn hòa. Amâo mâo khăp kơ klei kơ bạo lực ôh. Đấu tranh ôn hòa, đấu tranh nhân quyền tôn giáo và bản địa. Bản địa người Tây Nguyên tại Việt Nam, ñu mâo sứ mệnh đàng hoàng. Anăn truh mlan 7 leh hmei mkŏ mjing ngày mùng 1 tháng 7 năm 2019, hmei tlâo. Y-Phik, Y-Kuñ, kâo, hmei tlâo yơh, amâo mâo tuôm hŏng phung dôk ƀă Việt Nam, kăn tuôm phung lŏ ayŏng adei hlăm čar Thái leh, hmei tlâo mkŏ mjing. Leh hmei êran anăn mâo sa mlan anei wĕ. Hmei êran hmei dôk mă bruă mơ̆ng êlâo leh, dơ̆ng mă tháng 12 leh, hmei mă bruă tháng 12 năm 2018 leh. Hmei mă bruă hoạt động liên lạc hŏng ƀuôn sang thu thập thông tin. Hmei mkŏ mjing wĕ anei 7 mlan êdei. Đúng ngày mùng 1 tháng 7 2019. Snăn. Anăn tháng 7 anei Y-Phik nao bi kƀĭn ti čar, tháng 7 tháng 8 anei Y-Phik nao bi kƀĭn ti čar Mi dih. Ƀuh yơh. Dŏ về tôn giáo anăn ñu bi kƀĭn. Anăn truh kơ tháng 9 anăn hmei dua Y-Kuñ bi mtuôm hŏng tổ chức prŏng, mniê Mi sa. Sa ƀĕ mniê Khač. Jing tổ chức anăn tổ chức prŏng hmei pă trang hră, hmei pă trang ñu mâo sứ mệnh, dŏ cách đấu tranh. Jih jang arăng mă hră mơar hmei arăng tŭ ư. Ƀuôn čar hgŭm tŭ ư hră mơar, leh anăn ok, leh anăn phỏng vấn Y-Kuñ, leh anăn phỏng vấn kâo, amâo mâo lui ôh ƀuôn sang. Arăng srăng êmuh từng chi tiết bruă arăng tuôm ngă hlăm ƀuôn sang, yua djuê ana drei ih tuôm nao la griâo mơh hĕ, nưng dŏ ih đấu tranh hlăm ƀuôn sang. Kŏ lư̆i kơ ƀuôn sang ih kơ djuê ana mơh hĕ. Djŏ ai tiê arăng klĭk arăng ƀơ̆ng amâo mâo lui ôh. Nếu hmei dôk êran arăng anei 6 thŭn anei leh. 6 thŭn, anei 6 thŭn anei leh, truh tháng 12 lĕ 6 thŭn anei hmei dôk êran. Yua dah kơ bản báo cáo hmei thu thập thông tin, čih mơĭt kơ Liên Hợp Quốc, kơ quốc tế, giăm truh kơ 700 bản báo cáo, amâo djŏ ƀiă ôh, giăm truh 700 bản báo cáo. Snăn yơh knŭk kna anei ñu mâo klei ngêñ, ñu mâo klei añ. Ăl êdi, ăl êdi ñu bi djŏ hĕ dŏ hruê 11 mlan 6 thŭn 2003. Dŏ mâo klei rŭng răng kơ Dak Lak anăn, ƀiădah ñu cáo buộc hŏng ghép hĕ tội nhóm dŏ người Thượng đứng lên vì công lý hŏng pirate ñu lĕ. Thực tế amâo mâo tuôm liên quan ôh. Điêt kăn tuôm liên quan lŏ mơh hŏng dŏ tổ chức mkăn. Yua dah hmei mă bruă hmei mâo sứ mệnh. Hmei mâo sứ mệnh hmei, hmei quản lý nhân sự, hmei quản lý hội thánh. Snăn amâo mâo dua, mâo ủng hộ bạo lực ôh. Hŏng klei ôn hòa, ƀiădah ñu cáo buộc drei wĕ. Ih thâo mơh, tal sa ñu huĭ lu bản báo cáo. Klei jhat ñu ngă kơ ƀuôn sang kơ djuê ana Đêga ti krah ala dap kngư drei čih mơĭt kơ quốc tế, kơ Liên Quốc, ñu huĭ tal sa. Tal dua wĕ ñu huĭ ƀuôn sang hmư̆ pô blŭ anăn ƀuôn sang hmư̆. Kơ pô bruă pô ngă sĭt djŏ ƀuôn sang hmư̆ đei kơ ƀuôn sang hlue. Anăn ñu lač wĕ phung kơ čar Thái Lan pirate, ñu lač ñu bi huĭ ƀuôn sang. Blŏk ƀuôn sang amâo jhŏng lŏ liên lạc ôh hŏng pô, arăng mă lăn diñu tui si arăng čiăng, ƀiădah sĕ arăng mă lăn ti Êa Hleo, anăn tui si arăng čiăng. Anăn, sa, dua wĕ arăng mplư anăn, ƀuôn sang Yuăn mplư drei čan prăk 400 triệu anăn, lŏ wĭt 80, arăng lŏ mă wĭt lăn hma, anăn ñu huĭ snăn. Đa ñu đàn áp tôn giáo, msĕ si ñu mă krư̆ nai blang, ñu mă krư̆ pô mtô êkrĕč, anăn ñu huĭ snăk. Yua dah pô hưn mdah nanao ti anăp ƀuôn čar hgŭm. Amâo mâo mdei ôh ya mta klei knŭk kna Yuăn klin anei ngă. Snăn yơh ñu huĭ, anei êdei kơ anei hŏng truh kơ năm 2020 anăn ñu dơ̆ng lu yơh mnuih. Mnuih ñu hlăm nhóm, lŏ tham gia hlăm nhóm đấu tranh anăn. Ñu dơ̆ng lu yơh anăn. Anăn, anăn hmei truh kơ thành viên truh kơ 15 người kơ čar Thái Lan anei. Snăn, năm 2019 hmei tlâo đuč dôk hoạt động. Y-Phik, Y-Kuñ, kâo, hmei tlâo yơh. Truh năm 2020 anăn jing lu yơh anăn. Ayŏng adei ñu sa ai tiê hŏng klei gŭm guôp. Leh anăn hmei tổ chức nưng dŏ ngày quốc tế ñu mtrŭn. Msĕ si dŏ ngày 22 tháng 8, lŏ bi hdơr kơ phung tŭ klei knap mñai yua klei đăo, tŭ klei knap mñai yua dua klei êngiê, hŏng truh kơ klei djiê lŏ bi hdơr hruê 22 mlan 8. Sa leh hruê lŏ bi hdơr mơh hruê ngày quốc tế nhân quyền ngày mùng 10 tháng 12 hàng năm anăn ƀiă lŏ bi hdơr. Anăn grăp thŭn ƀuôn sang dưi thu hút ƀuôn sang, ƀuôn sang ƀuh bruă ngă djŏ leh ƀuôn sang ƀuh quốc tế, Liên Hợp Quốc ñu quan tâm êdi mơh. Ñu juă dlăng dih anăn ƀuôn sang ñu mâo ai tiê, ƀuôn sang mâo ai tiê hơ̆k, ƀiă ƀuôn sang jhŏng. Anei yơh ñu huĭ klei knŭk kna anei ñu huĭ. Ñu huĭ ƀuôn sang hlue, hmei amâo duah iêu ƀuôn sang, amâo duah ktŭng ƀuôn sang ôh, amâo mâo ĕp ƀuôn sang ôh, dŏ anei tui hlue ƀuôn sang. Hlei ƀuôn sang ñu khăp čiăng hriăm luật quốc tế, luật xã hội dân sự hriăm. Hlei ƀuôn sang khăp čiăng ngă êpul sang Aê Diê hjăn ngă. Đó là quyền ƀuôn sang. Hlei khăp čiăng kƀĭn ti Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam kƀĭn. Dŏ anei amâo mâo ĕp ôh. Anăn, amĭ kâo pô anei, amĭ kâo pô, amĭ pô kiêng kâo dôk kƀĭn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam anei, tơ ƀuh kâo duah ĕp ñu. Anăn, kƀĭn ñu nao kƀĭn kơ anăn, adei kâo mniê nao kƀĭn kơ anăn, amai adei kâo nao kƀĭn kơ anăn đa, anăn, amâo mâo duah ĕp ôh. Ƀiă, anăn, drei ƀuh snăn. Ñu đuč duah mjing. Yuadah ñu huĭ snăk yơh, quốc tế quan tâm thâo kral klei soh ñu. Yuadah hmei dih hmei mă bruă, hmei mă bruă ya klei ñu ngă jhat kơ ƀuôn sang. Hmei mơĭt ti quốc tế yơh. Leh anăn ya klei ñu ngă amâo mâo klei mtăp mđơr kơ ƀuôn sang. Dŏ anei hmei phải đòi hỏi. Anăn, si ngă lŏ kâo wĭt. Msĕ si ñu bư̆ êa thŭn dih anăn, thŭn êlâo anăn. Êa thŭn êlâo tơ anôk êa bih anăn, ƀiă anôk êa kâo tơk ñu phai êa, êa tlă mdiê ƀuôn sang anăn. Lŏ kâo wĭt kơ knŭk kna. Ủy ban xã Ea Bhôk, huyện Cư Kuin, lŏ bồi thường kơ ƀuôn sang, anăn, đòi lại công bằng kơ ƀuôn sang. Anăn, snăn. Leh anăn mâo amai adei drei dôk ti čar Arab Saudi dih anăn. Jing đuôm kơ anăn kĕk kơ anăn anăn, hmei đru hỗ trợ ñu. Ƀiă, pôh hlăm trang mạng čiăng kơ thâo, leh anăn hŏ djiê adei Siu Suôn mơh kơ anăn anăn, mă bruă ti Arab anăn. Dŏ anei ñu đuč duah lač, duah mjing mă đa lač pirat, piriêk, amâo mâo ôh, mă bruă djŏ tui si sứ mệnh pô leh. Snăn, ƀiădah ñu ka ƀuh anei, ñu čiăng mă krư̆ ba wĭt kơ Việt Nam. Leh ñu mă anei wĕ, ñu amâo mă, ñu wĭt Việt Nam, ñu đánh đập tra tấn, ñu bi, điêng anei ñu čăm, ñu biêng, mŭt mčah jih mơh, ƀiă ñu mă hjei, ñu tlŏ jih ƀơ anei. Amâo djŏ ai ôh, dŏ ih amâo tuôm ngă anei ñu brei ih kĭ, ƀut sa ga čĕ. Ƀiă ñu brei ih kĭ, ñu brei ih ư, anăn, snăn wĕ drei amâo thâo djŏ ôh. Amâo djŏ knŏng hjăn drei ôh ñu ngă jhat anei, ala Việt Nam kluôm dhuôm ñu ngă jhat kơ phung Phật giáo. Mrâo anei kơ Phật giáo ti thâo leh, kâo amâo lŏ lač mdơ̆ng ôh anăn. Anăn, hŏng tlĕ bắt cóc, hŏng mất tích hlao, ƀiă, anăn, drei ƀuh Phật giáo anăn. Anăn, leh anăn Cao Đài phung Khmer Krom, ăt ñu ktư̆ juă ñu ngă jhat mơh. Anăn, amâo mâo brei klei êngiê ôh kơ phung Cao Đài Khmer Krom, anăn, phung nhà đấu tranh. Anăn, ƀuh yơh, anăn jing drei ƀuh ênguôt, kơ drei kơ dăp ngư, drei pô hĭn jai, kơ Tây Nguyên drei ñu ngă kơ drei tui si čiăng. Ñu dlăng kơ drei amâo mâo djŏ năng hŏng klei jing mnuih ôh. Ñu čiăng mă krư̆ aguah mă, čiăng mă tlam mă, čiăng čăm mă. Tui si ñu čiăng ñu ngă, dŏ anei drei amâo tŭ ôh drei ƀuôn sang. Snăn drei sa ai mđrăm mbĭt, đăm mâo klei huĭ hyưt ôh, ya mta klei knŭk kna Yuăn klin ngă kơ diih hlăm ƀuôn diih dưi mơĭt. Hmei kơ anei hmei dưi mă bruă leh dưi mơĭt kơ quốc tế, kơ Liên Hợp Quốc. Tơdah ñu ngă, ñu tiŏ mă tơ mơh hmei gĭr đuĕ dăp êjai, ka brei ruăt mă ôh. Hmei đuĕ dăp, hmei ăt srăng hưn mdah hŏng quốc tế, hŏng Liên Hợp Quốc. Hlao tuč ñu mă hmei hŏng nao čar tal tlâo yơh. Snăn, đăm mâo klei huĭ hyưt ôh. Jih jang bruă ngă, yua ƀuôn sang drei, djuê ana drei. Drei đăm yua klei jhŏng ktang ôh, drei yua klei luă gŭ. Klei tui ŭn. Yuadah drei yơh ti krah ala dăp ngư ti Việt Nam, mnuih pô lăn sa êtuh drei êtuh. Ñu amâo mâo tôn trọng ôh drei người bản địa. Snăn yơh jih jang klei kâo yăl dliê anei kâo bi mni lač jăk kơ jih jang găp djuê nuê pôl mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Leh anăn phung ayŏng adei khăp iêng, snăn jih jang drei mâo sa ai mđrăm mbĭt hlăm jih jang bruă ngă kyua ƀuôn sang drei, yua djuê ana drei, yua lăn čar drei, yua tăk êrah drei, drei amâo dưi wơr ôh. Phung ayŏng adei dôk tui êrah čah klang hlăm sang war mnă, đa luč mô̆ luč anak, msĕ hŏng kâo msĕ mơh, jing sa klei ênguôt, jing kâo ka čiăng yăl dliê ôh, jih jang klei truh hlăm kâo knŏng sa hruê êdei. Ti anôk mmông mâo klei êngiê, mâo klei êđăp ênang, mmông anăn kâo srăng yăl dliê. Thâo Aê Diê ba nao čar Mi, mmông anăn drei yăl dliê, ba Canada, mdah ti čar Aê Diê ba nao, dŏ anăn drei nao yơh. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga, kâo mjưh klei yăl dliê tăp anei.